Cɛ yɛn ni kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Riɛl gɔɔyrä kɛ nɔn diɛ Kuoth kɛl. Malɛ, malɛ, malɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Malɛ Nuɛri Bodiɛw, malɛ. Malɛ Nuɛri Doctor Machar, malɛ. Mi thilɛ raan bä, malɛ wä jek. Mi thilɛ raan bä, balɛ wä jek cɛn go̱r gua̱a̱ bɛr kɛ wi̱cdä bɛ kä jɛ. Wä jek niɛn kɛ ruac thiaŋ. Ɛnɔ. Jɛn gua̱a̱ tɔɔdɛ mɛ. Jɛn gua̱a̱ tɔɔdɛ mɛ bä kɛ ɣä mɔ. Mi liŋ yɛn a bia lar ki mi te ram ci ben bä bɛl wä jek. Ba lay ba lɛ nyɔk a guäl nɛy ti kɔ̱kiɛn cäŋ a jɔw dä ba cɛ pɛl. Gɔaa duɔɔr December 7, 2025. Malɛ. Nuɛri, December a gua̱a̱th kɛ kui̱ liɛth kä kɔn. Ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ kuëthkä. Gua̱a̱th kɛ kui̱ liɛth. Mi ci kɔn pɛl i̱ ɣöö ti kɔn kɛ lia̱a̱ mi la kɔn a pa̱a̱r bi kɔn kulɛ ben a kuänh rɔ. Ciɛ thuɔ̱k. Ji̱n yɛn nyiti Nyabuɔk. Buk rik yɛn ɛ nyɛ yiɛn Kuɔth. Ciökdun mɛ lät yɛn ɛ lät yɛn kärɔ. Lät yɛn kärɔ. Thilɛ mi naŋ ɔ thi̱n. Cu yɛr kulɛ wä nööŋ nyuŋɛ. Yɛr wä nööŋ nyuŋɛ mɛ bi nyinkun ben dhim. Thok luaat. Mi cuali Dominic. Dominic di yɛ kuɛth yɔ̱ŋ. Ɛn dee faar kä ji̱. A biɛ wä kuɛth yɔ̱ŋ Dominic. Ji̱n thok luaat. Mɛ la ruac kɛ ji̱ mɔ thili. A ci lec ku pɛl ci ɣöö ci lec ku ci ɣöö ci kɛ pɛn piny. Ɛ ji̱n ŋa? Dominic. Thok luaat. Ci kɛn yɛn cal. Tëë la ti gua̱a̱ ciɛth kä yi̱ täŋ. Mi la jälɛ kɛ jɔak jɔak. Dominic. Dominic. Cu yɛ kuɛth yɔ̱ŋ. Ɛ ci liɛl guur poc. Dominic. Dominic. Cu yɛ kuɛth. Ci rɔɔdu loc ɛ jɛn video du ni dan ɛ wa kuethin. Ɛ nyɛ jany dee wɛŋ. Dominic ci rɔɔdu loc kä. Dee ler kuni wä cɔl bi ɛ ben kueth. Dominic. Nyɛ yien Kuɔth ɛ kuɛ te wi̱i̱ a dɔl ɛnɛ, i̱ ɛ fan, nyɛ yien Kuɔth ɛ fan kɛ ba ben kueth ɛ Dominic nhiamdu. Ɛ funny. Nyɛ yien Kuɔth loc kɔn kä kueth. Kɛ la kɔn ɛ kuɛth ni ram ɛ nööŋ raan, ram ɛ nööŋ raan jɛ la kɔn ɛ kueth ni jam ɛ ba kulɛ ben kä ciɛthu. Nyɛ yien Kuɔth. Di Dominic di nööŋ kä. Nyɛ yien Kuɔth. Nyɔk kä rɔɔdu kɛ luɔc kueth kɔn. Nyɛ yien Kuɔth nyɛ nyi muɔɔr ëëdan ëë kueth ɛ jani nyɛ nyi muɔɔr ëë ciɛ kueth ëë ciɛ ben cɔl. Ɛ ci nɛ ruac kɛ phone jani kä. Mi nyɔk kä rɔɔdu kɛ ɣä. Nyɛ yien Kuɔth i̱ ruac kä. Wi̱i̱ ciö raan i̱ ba i̱ tëëkɛ fan kɛ ɣöö ba ben kueth. Ɛ duaar mi thok luaat mi cɔal i̱ Dominic mi jiök mi bi li̱w baaŋ mi thok gat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi cäŋ ɛn ɛmɛ thilɛ jɛ. La ruac ɛmut bɛ ben kueth kɛ thokdun. Nathɛr ëë kueth yɛn a kɛ jɛ mɛ ci ja̱ŋ ka̱n aŋu ya nyi muɔɔr wä näk i̱ jiökɔ. Ko jɛn in näk cɔwdɛ ni Majur kä cuɛ wä kac i̱ näk ram dɔ̱ŋ ɛ jɛn näk cɔwdɛ ni Majur kä ka̱n ilɛ lɛŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn dee ruac kɛ jiök ja̱a̱n ti luɔm kɛ kä nakä. Ɛŋu ka̱n nyi muɔɔr mɛ kɛkä. Ɛn dee yɛn ɛ bɛ kueth kɛ muɔ̱ɔ̱ni. No, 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 no. Luɔ̱nyɛ raar. Ca kui̱c ɛ kuäth la kuäth kɛ yɛmɔ. Ci yɛn ɛ dee ben kuäth ɛ yɔ̱ŋ. Mɛ ram mi kan mɛn wec cuɔn ɛ dhɔrɛ. Dämɛ nek mi la ruac ɛ yäŋ ɛ puɔ̱nynɛ a nɛn dee ɛ ben kuäth dee yɛn ɛ wi̱i̱ a ɣɔɔk bɛ ɛ ben kuäth luɔt gua̱nɛni. Ɛn dee bɛ ruac kɛ ja̱a̱ŋ ti bɛ rɛy nuääri jɛn ɛ ŋa. Ni ɛ gua̱a̱p mëë thi̱n ɛ ŋa ɛn dämɛ nek. Ja̱a̱ŋ tëë ca bɛ rɔm kɛ kɛn ti jua̱lkiɛn kɛ raar ɛ nyɔk ɛ tɛmɛ lat kɛn ti ci kɛn kɛ ŋäc. Kä ŋu cia yɔɔr ja̱a̱ni kɛ kɔ̱cä ji̱n dɔmɛ nɛ ŋu ci yɔɔr ja̱a̱ni mɛ. Bi dhɔn nuääri mɛn ti thi̱n bɛ duɔth kɛ kɛ ci kɛn a go̱r kɛ nuääri mi ɛ ji̱n jiök bi loc dhɔrun ɛ bi thi̱n kɛ bä yɛn kɛ buɔth yɛn ja̱a̱ŋ. Di ɛ bɛ kuäth ji̱n. Bi ɛ bɛ kuäth i̱ yɔ̱ŋ ci mɛn tɔɔc dueelä cu yɛ kul ŋa̱c la yɔ̱ŋ. Kɛ thok cueerikun.